Tervitus, olen Raido Post ja selles videos me jätkame visualiseerimist 3ds Max tarkvaras ja seda infrastruktuuri projekti näitel, kus meil on siis olemasolev sõidutee. Aga nüüd lisame siia veel konteksti. Selleks saab olema näiteks ka sõidutee teekatte märgistus, haljastuselementid, tänava valgustus, objektid, liiklusmärgid, aga ka sõidukid ning inimesed. Ma alustan kõigepealt sellest, et ma lisan sõidutee katendile ühe valge pideva joone. Seega ma pööran ennast vaatesse, kus mul on mugavam valida ka seda baasjoone objekti, mis esitab sõidutee kesktelje, telgjoone. Ja seejärel võtan Civil View menüüst Civil View ja Road Markings Style Editor. Selles dialoogis ma lisan kõigepealt uue elementi, Add New Element. Seejärel seon ära nüüd selle olemasoleva telgjoonega, Pick Shape Label, ja valin enda tseenist vastava telgjoone. Ma saan seejärel panna paika stiili täpsemad seaded, nagu ka joone laius ning markeeringu pikkus, mis järel võin klikkida juba Apply ning sulgeda Dialog Close. Soovi korral saan selle sättega jällegi salvestada näiteks edasiste projektide tarvis. Hetkel klikin No. Kui ma nüüd vaatan taas kaamerast vaadet, siis ma peaks nägema, et mul on üks valge joon sõidutee telgjoonel. Niisama lihtsalt saan ma lisada teekatte märgistust. Järgnevalt lisame ka sõiduradade eraldusjoone, kriipsjoonena. See disainitud sõidutee on hetkel tehtud siis nii, et mõlemas suunas on kaks sõidurada. Vastavad teekatte märgistuste lisamiseks ikka Civil View ja Road Markings Style Editor. Siin dialoogis klikin jällegi Add New Element peal ja ma peaksin taas valima referentsobjekti, mille suhtes ma soovin seda teekatte märgistust enda mudelisse paigutada. Pick Shape Label ja klikin sellel baasjoonel, mis siis kulgeb koridor mudeli algusest lõppu välja. Klik. Panen nüüd parameetrid, joone laius 0.2, mark length, panen 3 meetrit, cap length ka 3 meetrit. Siin ma saan siis kasutada täpselt standardite järgi nende joonte pikkuseid, lähtuvad ka kiirusest, ning horizontal offset läheb mul 4 meetrit. Ehk siis see tähistab mul, ma soovin baasjoonest 4 meetrit paremale luua seda katendi märgistust, aga täpselt sama ma tahan ju teha ka teispoole. Ehk siis mul on võimalik seda sisu nüüd kopeerida. Seda teen järgmiselt, klikin Allow Multiple Markings per Shape ja nüüd kopeerin seda rida, mille ma olen lisanud ja kleebin siia samasse dialoogisele Paste Element. Ja sisuliselt ainus erinevus teisele poole lisatava kriipsjoone tähenduses on, et ma horizontal offset panen miinusmärgiga. Kui ma nüüd klikin siin dialoogis Apply nupul, peaks ma nägema, et vastav teekatte märgistus lisatakse ka minu mudelile. Võin seejärel klikkida OK nupul, sätteid salvestada ei soovi, klikin No. Järgnevalt lisame tänava valgustuse ja kasutan selleks Civil View ning Object Placement Style Editor. Klikin seejärel nupul Parent Shape ja valin ikka selle põhibaasjoone ning nüüd lisan uue elementi, Add New Element. Vaikimisi kiputakse jälle lisama meile sõidukit, aga ma seda hetkel ei soovi, ma soovin valgusti posti lisada, seega ma lähen paanile Furniture ja siit Lamp Columns valin näiteks 12 meetri kõrguse single column tänava valgusti tüübi. Nüüd sõltuvalt objekti tüübist osaliselt muutuvad ka ülemises sektsioonis võimalikud parameetrid. Kasutan horizontal offset kui 9 meetrit, see läbi ma saan valgustit rivi ühele poole sõiduteed ja selle rivi ma defineerin sättega multiple regular interval ja intervalliks jääb 80 meetrit ja panen ka start station kui 80, esimene punkt ja võib-olla viimane punkt 1800 meetrit. Nüüd veel kord seeläbi ma lisan valgustid ainult ühele poole sõiduteed, kui ma soovin teha seda ka teisele poole, siis ma valin selle ülemise rea, klikin copy element ja paste element. Ja ainus muudatus, mille ma pean tegema, on see, et ühe rea juures ma kasutan horizontal offset miinus 9 meetrit, kuid lisaks sellele, kuna originaalis meil see valitud valgustid kirjeldav objekt on kindla pöörde nurgaga, siis selleks, et see oleks korrektselt ka teispool sõiduteed, ma pean seda lihtsalt pöörama, kasutades rotation väärtust 180 kraadi. Lisan ka haljastust kirjeldava objektide jada. Klikin taas Add New Element, liigun allosas paanile Trees and Plants, valin näiteks haljastusgrupi Broadleaf ning siit endale meelepärase puutüübi. Kui ma soovin näha ka eelvaadet nendest puudest, siis ma võin klikkida siin ülal nupul ja valida Large Icons, siis kuvatakse nende puude visuaalne esitus ja mul on võib-olla hõlpsam leida endale sobivamat. Puuelementi täpsemaks paigutamiseks kasutan horizontal offset väärtust 12 meetrit, lisaks multiple regular interval ja seda näiteks 100 meetri tagant, esimene puu 50 meetri juures
Ja viimane näiteks 1850. Rotation juures kasutan juhuslikku 3D elemendi pööramist, nii et tekiks veidi erinevus ka minu tseeni, et kõik puud ei oleks siis ühesuguse nurga all paigutatud. Klikin R-tähel. Taas teen ka uude elementidest koopia, copy element, seejärel paste element ning kasutan lihtsalt horizontal offset miinus 12 meetrit. Lisame taas uue rea, add new element ja seekord kirjeldab see meil kiiruse piirangut esitavat liiklusmärki. Lähen paanile signs, R series alt. Võin siis jällegi esitusstiili muuta, et oleks lihtsam valida. Ma näen kõigepealt, millised liiklusmärgid on saadaval ja valin siit speed limit 50 R21A. Kasutan paigutamisel multiple regular interval. Kasutan intervallina näiteks 150 meetrit, kõige esimene liiklusmärk näiteks 75. meetril ja seejärel viimane näiteks 1800. Horizontal offset vahetult sõidutee servas kasutan seega 80 meetrit. Teen jällegi liiklusmärgist koopia, copy ja paste ning selle koopia juures kasutan horizontal offset miinus 8 ja rotation 180 kraadi. Võime seejärel vaadata, kuidas meie tseen välja näeb uute objektidega, seega klikin apply nupul, objektid lisatakse. Okei, lähen dialoogist välja, neid sätteid siin salvestada ei soovi, klikin no. Võin seejärel valida kaamerast vaate, vajutades klahvi C ja kasutades realistik visuaalset stiili, võin käivitada ka kaamera animatsiooni, liikudes mööda sõiduteed 50 km tunnis. Või siis, kui soovin kiiremalt vaadata, kuidas minu visualiseering hetkel välja näeb, võin seda ka tiirida. Järgnevalt lisame enda tseeni ka liikluse. Kasutan ikka Civil View ja Object Placement Style Editor. Valin taas Parent Shape osas enda põhibaasjoone, mis kulgeb koridor mudeli algusest lõppu välja. Mul võib olla mõnel juhul lihtsam seda valida ka objektide nimekirjast. Nüüd klikin baasjoonel, valin ka pinnaobjekti, niiviisi, et need sõidukid jälgiksid mul pinnaobjekti või siis koridor mudeli kõrguslikku muutumist. Klikin nupul Parent Surface ja valin Site Parkway Region 1. Nüüd klikin nupul Add New Element. Sõidukite lisamiseks ma kasutan juhuslikku valikut. Valin Multiple Random Station ja sektsioonist Cars. Horizontal Offset kasutan 2 meetrit ning kiirusena 65 km tunnis, ehk siis veidi kiiremini kui minu kaamera animatsioon. Ja count jääb hetkel 20 peale. Ning kindlasti siis panen ka linnukesed Use Random Objects from the Selected Category, nii et kategooriaks on hetkel Cars. Võin klikkida Apply, nüüd peaksin enda tseenis nägema juba ka sõidukeid, vajutan OK, et dialoogist väljuda, ei soovi salvestada. Ja kui ma vaatan perspektiivis enda mudelit ja käivitan animatsiooni või tirin lihtsalt seda all olevat animatsiooni sliderit, siis ma näen, et minu tseenis sõidavad nüüd ka autod. Võin seda vaadata ka läbi kaamerasilma, cameras ja meie ainus kaamera. Kui ma klikin play nupul, siis ma näen, et autod liiguvad minu tseenis ja ühel hetkel, kuna autod on liikuma pandud kiiremini kui kaamera, siis toimub ka möödumine. Ma olen animatsiooni uuesti seisma. Ma lisan nüüd liiklusega vastassuunas, kasutades ikka sama tehnikat, Civil View ja Object Placement Style Editor, Shape Name, Parent Shape, Site Plan Parkway, Parent Surface, valin vastavam pinnaobjekti, lisan Add New Element, kasutan nüüd võibolla sõidukite gruppi SUE, ehk siis linnamasturid, valin taas Multiple, Random Station, aga nüüd näiteks 10 tükki, kiirusena panen miinus 50, kuna nad liiguvad vastassuunas, kuid lisaks siis ka Horizontal Offset, miinus 2 meetrit ja rotation 180, et see miinus 50 sellepärast, et anda ka erinevus liikluses, et osaliselt sõidetakse teissuguse kiirusega ning klikin apply nupul. Ja ma peaks nägema ka sõidukeid nüüd vastassuunas. Võin vaadata ka animatsiooni ilma, et ma sellest dialoogist väljuksin, klikin lihtsalt play nupul, näen, et nüüd on liiklus mõlemas suunas. Ma lisan kiirelt ka liikluse teistele sõiduradadele ja kasutan olemasolevat koopiana, copy element ja paste element. Nüüd võtan võibolla gruppi Vans and Trucks. Selle juures kasutan horizontal offset kui miinus 6 meetrit. Count võibolla panen 15. Kiirus jääb samaks, miinus 50. Linnukega use random objects. Ja teen sellest veel ühe koopia. Copy ja paste. Selle sõiduraja juures ma muudan ära, et horizontal offset oleks 6 meetrit. Rotation kindlasti nulli peale. Me räägime nüüd siin parempoolsest sõidurajast. Kilometrit tunnis võib jääda siin hetkel 50. Ehk siis
meil teine sõidurada on kiirusega 65 ja siin on siis 50. Ja tegelikult me võime jälgida seda sama loogikat ka vastassuunas, et anda ka siin kiiruslik erinevus. Meil on kõigepealt random zooms, mis on siis miinus 2 meetrit, et need ehk sõidavad ikka veidi kiiremini siin, võibolla miinus 60 km tunnis. Ja vans and trucks, need võibolla siis jäävad siin 55 km tunnis. Olles defineerinud kõikide sõidurada osas liikluse, ma klikin apply ja peaksin nägema, nüüd on tõesti sõidukid kõikidel sõiduradadel. Võin enne definitsiooni akna sulgemist ka veenduda selles, et tõepoolest nii see on ja klikin OK, ei soovi salvestada seda definitsiooni. Ja võin seejärel pöörata mudelit endale sobivalt, et näha enda disainis siis animatsiooni. Võib juhtuda, et ma näen enda eelvaate aknas seda graafikat lihtsamal kujul. See juhtub siis, kui mul on tegemist mahukamate seenidega. Aga see on hetkel siis eelvaade. Kui ma lõpliku animatsiooni loon, siis on mul kõik korrektselt olemas ja näha. Võin siis vaadata seda esialgset animatsiooni või jälle liikuda kaamerast vaatele. Lisaks liiklusele, kuna meil on siin ka kergliiklusteed, siis lisame ka enda seeni inimesed ja kasutame 3ds Maxis töövahendid Populate. Populate võimaldab mul luua inimetud inimeste voogusid ette antud rajajoonel ja seda siis erineva tüübina, näiteks käijaid, jooksjaid. Esmalt ma keskendun nüüd ühe ristmiku juurde, ehk siis vaatame inimeste voo lisamist selle läheduses. Näiteks valime selle piirkonna siin. Ja meil on siis kergliiklusteed, mõlemal pool sõiduteed. Kasutan kergliikluste laiust 1,5 meetrit. Kasutan töövahendit Create Flow. Klikides sellel töövahendil, ma hakkan sisuliselt skitseerima liikumisjoon ja järgin olemasolevad kergliiklusteed ja kuskil enne ristmikku tulen siis üle sõidutee ja jätkan liikumist. Ja parem lõps, et selle teekonna maha märkimine lõpetada. Kasutan seejärel Simulate nuppu, mis siis lisab minu poolt maha märgitud rajajoonele nii-öelda inimmassid, nii mees kui naissoost. Olles nüüd veendunud, et sinu kuva esitusstiil Populate ribapaanil on Textured Skin ja suurendades liikumisteekonna juurde, siis sa peaksid nägema, et sul on nüüd lisatud ka inimesed ja nad on siin tekstuuridega. Lisaks, et nad on täielikult juhuslikus esituses, et sul ei eksisteeri siin ühe ja samasuguse välimusega inimest ja et lisaks ka siis on nii naisi kui mehi. Sul on võimalik hiljem seda liikumist ka täpsustada, kui ma valin selle rajajoone, mida mööda siis liikumine toimub ja seejärel siin paremas sektsioonis ma klikin Modify paanil, siis liikumisteekonna parameetrites ma näen, et mul on set running, nii et ma soovin lisada ka jooksjaid. Lisaks siis ka muuta võibolla vahekorda, kui palju on mehi, kui palju on naisi, et ei ole täpselt võrdselt. Ja mul on võimalik ka seda ala muuta, ehk siis kui ma ei soovi, et kõik nagu järgiksid ühte sama liikumisrada, siis ma võin panna näiteks, et see laius on hoopis 2,5 meetrit ning olles teinud seda laadi muudatusi, ma pean klikkima uuesti ka Simulate nupul, ehk siis uuesti genereeritakse need liikumised klik Simulate peal ja kui see simulatsioon on lõpetatud, siis ma näen, et nüüd toimub liikumine ka mõlemas suunas. Ma võin seejärel selle rajajoone ära peita, valides selle parem klõps ja hide selection, nii et mul jäävad ainult näha inimesed. Pööran võibolla seejärel enda vaatenurka ja vaatan nüüd animatsiooni klikides play nupul. Et nüüd on näha, et ka inimesed liiguvad autode vahel. Ma panen ka tähele seda, et osaliselt on siis ka jooksjaid, käijaid just selle eesmärgiga, et sellist juhuslikust mängu tuua. Nii et sellega oleme lõpetanud ka enda tseeni täiendamise liikuvate objektidega, seal hulgas sõidukid ning ka inimesed, käijad, jooksjad.